מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כג עמוד א'. לאמיר נעמען דף כב עמוד ב' די לעצטע אכט שורות. אבער מיר טון אנהייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. ס'האבן געהאט א מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יוסי בר יהודה. א ברודער וואס גייט וואוינען מיט א שוועסטער, וויפיל לאווין האט ער עובר געווען? און די מעשה גייט אזוי. כ'האב דא געהאט א טאטע וואס האט חתונה געהאט מיט א פרוי, געהאט א זון, חתונה געהאט מיט נאך א פרוי, געהאט א טאכטער. דאס הייסט באמת די צוויי זענען ברידערס מיט שוועסטערס, זיי ביידע האבן די זעלבע טאטע. איז געגאנגען די זון און האט געוואוינט מיטן שוועסטער. די שאלה איז וויפיל לאווין האט ער יעצט עובר געווען? זאגן רבנן זאלסטו וויסן דו ביסט עובר אויף צוויי לאווין, אחותך און בת אשת אביך. רבי יוסי בר יהודה זאגט ניין זאלסטו וויסן דו ביסט עובר אויף איין לאו, אויף אחותך. און אויף דעם האבן מיר געהאט געקלערט וואס איז שיטת רבנן, וואס איז שיטת רבי יוסי בר יהודה. רבנן האבן מסביר געווען זיי זאגן אזוי, אז דו קוקסט אריין אין תורה האסטו זען צוויי פסוקים וואס רעדן א ברודער וואס וואוינט מיט א שוועסטער. איינמאל רופט עס אן די תורה ערות אחותך זאלסטו וויסן ס'איז א ערווה פון אחותך. נאך א פסוק זאגט די תורה ערות בת אשת אביך. און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ס'איז דא צוויי לאווים, ס'איז דא די לאו פון אחותך, ס'איז די לאו פון בת אשת אביך. דאס זענען די צוויי לאווים, פאר דעם ברענגט די תורה דא צוויי פסוקים. דאס איז שיטת רבנן. רבי יוסי בר יהודה געטענה'ט קוק אהער, די תורה זאגט טאקע די צוויי ווערטער, בת אשת אביך, אבער דאך קוק די תורה זאגט ווייטער אחותך היא. און מיט דעם וואס די תורה זאגט אונז די אחותך היא, וואס איז באמת אויפן פאלשן פלאץ, וואלט געדארפט זיין אינעם אנדערן פסוק, ווי מ'האט שוין מסביר געווען אין די פריערדיגע שיעור, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, אין די end of the day, ווען דער ברודער האט געוואוינט מיטן שוועסטער, די לאו וואס דו ביסט עובר געווען איז אחותך היא, דאס איז די לאו וואס דו ביסט עובר. בת אשת אביך, ניין, זאלסטו וויסן אויף דעם האסטו נישט עובר געווען, אחותך דאס איז די לאו וואס דו ביסט עובר. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט okay, אבער בת אשת אביך, איין מינוט, וואס קומט די תורה דא צולייגן, וואס וויל די תורה דיר אויסלערנען? און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, ורבי יוסי בר יהודה, האי בת אשת אביך מאי עביד ליה, וואס גייט ער טוען דערמיט, וואס לערנט ער פון דעם? לפי רבנן, דאס איז עקסטער לאו, די לאו פון בת אשת אביך, נאר לפי דיך, וואס טוסטו מיט דעם רבי יוסי בר יהודה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, מיבעי ליה מי שיש לו אישות לאביך בה, פרט לאחותו משפחה ועובדת כוכבים שאין אישות לאביך בה. דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר דא גערעדט פון א ברודער מיט א שוועסטער, די ברודער קומט פון איין טאטן מאמע, די שוועסטער קומט פון א אנדערע מאמע, דאס הייסט זיי זענען טאקע siblings ווייל ביידע האבן די זעלבע טאטע. יעצט ווי אזוי איז אנגעקומען די טאכטער? זייער פשוט, טאטע האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי. זאגט ער, קוק הער, די תורה וויל דא עפעס מרמז זיין, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווען הייסט די שוועסטער, זי איז טאקע א קינד פונעם טאטן, פשט איז אז איך האב דא א ברודער מיט א שוועסטער, דאס איז דווקא אין אזא סארט פאל וואס דער טאטע קען טאקע מקדש זיין די פרוי. אין אנדערע ווערטער, ווען דער מאן האט יעצט געוואוינט מיט א פרוי וואס באמת נישט דא קיין קידושין תופסין בה, ווי איך וועל שוין געבן א משל, זאלסטו וויסן די קינד וואס קומט ארויס איז נישט זיינס א קינד, און אז די קינד איז נישט זיינס א קינד הייסט עס נישט קיין ברודער מיט שוועסטער, און פאר דעם אז דער ברודער גייט יעצט וואוינען מיטן שוועסטער, זאלסטו וויסן איז דאס בכלל נישט קיין לאו פון אחותך היא. און לאמיר דיר געבן א משל, און איך וועל דיר ברענגען אזא סארט פאל. ווען דער טאטע זאל גיין וואוינען, חוץ דעם וואס ער האט זיין אייגענע פרוי האט שוין געהאט זיין זון, גייט יעצט וואוינען מיט א שפחה, צו ער גייט יעצט וואוינען מיט א גוי'טע. קומט מיר די תורה זאגן זאלסטו וויסן אזוי, וויבאלד דאס איז נישט קיין שידוך וואס קען ארבעטן, בשעת ס'איז נישט דא קיין קידושין וואס איז תופס אין אזא סארט וועג, קומט אויס די טאכטער וואס איז דא, דאס איז נישט דיינס. אז דאס איז נישט דיינס רעכן איך זיך בכלל נישט אלס אלס טאכטער דא. פשט איז נישט דא דא קיין ברודער מיט שוועסטער, און פארדעם ווען דער ברודער גייט יעצט וואוינען מיטן שוועסטער האט ער נישט עובר געווען אויף אחותך. און פארדעם זאגט ער, ווען די תורה זאגט אונז בת אשת אביך, אשת פון לשון אישות, ס'מוז זיין דא א קידושין, און אז ס'נישט דא קיין קידושין, ווייל קידושין קען נישט תופס זיין, ווי למשל אין דעם פאל וואס ער האט יעצט גענומען א פרוי, זי איז א שפחה, זי איז א גוי'טע, די טאכטער נישט דיינס, און אויב אזוי הייסט עס נישט קיין ברודער מיט שוועסטער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קיין לאו איז נישט דא. פון ווי ווייס איך דאס? אה, ווייל די תורה זאגט אונז בת אשת אביך. דאס איז די לימוד וואס רבי יוסי בר יהודה גיבט אונז. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ואימא פרט לאחותו מאנוסה, אפשר איז דא עפעס א אנדערע סארט פרוי וואס מ'האט נישט געווען קיין קידושין דארטן, די טאטע האט זי נישט מקדש געווען, ער וואלט אפשר געקענט, אבער למעשה האט זי נישט מקדש געווען, און אפשר דאס קען מיר די תורה אויסלערנען זאלסטו וויסן, אז דו האסט גענומען א פרוי וואס דו האסט נישט מקדש געווען, די טאכטער הייסט נישט דיינס א טאכטער, און אויב אזוי איז דאס נישט קיין siblings, און אויב אזוי איז מען נישט עובר פאר לאו. וועלכע פאל מיין איך צו זאגן? אה, אז דער טאטע חוץ זיין אייגענע פרוי וואס האט שוין געהאט א זון פון אים, האט יעצט מאנס געווען א פרוי. מאנס געווען מיינט האט נישט געוואוינט מיט זי מיט קידושין. און יעצט האט ער געהאט א טאכטער. אפשר וויל די תורה מיט דיר מגלה זיין זאלסטו וויסן אז דאס איז נישט דיין טאכטער. און אז דאס איז נישט דיין טאכטער איז דאס נישט קיין siblings. אז ס'איז נישט קיין siblings איז נישט דא קיין לאו פון אחותך. אפשר דאס ליגט דא אין די ווערטער אינעווייניג. ווער זאגט מיר ווי דו האסט מיר יעצט געוואלט מסביר זיין? מען רעדט דא אין א פאל וואס קידושין קען נישט תופס זיין, דווקא אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן הייסט עס נישט קיין טאכטער, און אויב אזוי איז נישטא קיין לאו פון אחותך. אפשר ווען א פאל וואס פשוט נישט געווען קיין קידושין וואלט אפשר געקענט זיין קידושין אבער למעשה נישט געווען, אפשר דאס מיינט אויך אז די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, דאס איז נישט דיין טאכטער, אז ס'נישט דיין טאכטער הייסט נישט קיין siblings, אז ס'נישט קיין siblings איז נישטא קיין לאו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ההיא לא מצית אמרת, דאס קען מען נישט זאגן, פארוואס? מדרבא, ווייל דאס ווייס איך שוין פון רבא, אז א קינד וואס קומט ארויס פון א אנוסה, דאס הייסט א געהעריגע קינד. ווי ווייס איך? קוק איך וועל דיר ברענגען וואס רבא זאגט. דרבא רמי, רבא פרעגט באמת א סתירה אין צוויי פסוקים. כתיב אין איין פסוק שטייט, ערות בת בנך או בת בתך לא תגלה. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די ערווה פון בת בנך, די טאכטער פון דיין זון, אדער או בת בתך, אדער די טאכטער פון דיין טאכטער, זאלסטו וויסן לא תגלה. קען איך מדייק זיין, דאס הייסט, ווילאנג ס'איז דיין זון'ס טאכטער, ווילאנג ס'איז דיינס טאכטער'ס טאכטער, זאלסטו וויסן לא תגלה, דאס הייסט געב אכטונג פון די אייניקלעך. אבער הא, לאמיר זאגן עס איז אביסל א אנדערע מעשה, הא בת בנה דידה, אדער בת בתה דידה, שרי, אבער אויב ס'איז נאר אירס, דעמאלטס לכאורה איז דאס מותר. דאס הייסט די תורה זאגט דאך בת בנך אדער בת בתך, אבער לאמיר זאגן די קינד, יא ס'איז א אייניקל, אבער ווי אזוי איז ס'מיין ווייב'ס אייניקל? אויב אזוי לכאו' קען איך מדייק זיין, ווען ס'איז נאר מיין ווייב'ס, דאס הייסט זי האט אריינגעברענגט into די marriage, פון א previous marriage וואס זי האט שוין געהאט, האט זי אריינגעברענגט א זון מיט א טאכטער, וואס זיי האבן שוין געהאט טעכטער, אה, לכאורה לפי דעם פסוק, איז נישט דא קיין איסור יעצט פאר דעם מאן צו גיין נעמען די אייניקלעך. אזוי זאגט רבא. ווי איז די פראבלעם? איין מינוט, איך וועל דיר שוין ברענגען די פראבלעם. זאגט ער, ווייל קוק אהער, וכתיב, ס'דא נאך א פסוק. די תורה זאגט אונז, ערות אשה ובתה לא תגלה, את בת בנה ואת בת בתה. די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, די ערווה פון אשה ובתה, ס'הייסט נעמען די מאמע מיט איר קינד קענסט נישט נעמען, און נישט נאר דאס, את בת בנה, ואת בת בתה, איר, כאילו איר אייניקלעך, אדער איר אייניקלעך פון דורך א זון, איר אייניקלעך פון איר טאכטער, זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, דאס מעגסט דו מאן נישט נעמען, אפילו ס'איז נאר איר'ס, אפילו ס'האט נישט קיין שייכות צו דיך, זי האט עס געהאט פון א previous marriage, ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן ס'איז אסור אויף דיך. פארדעם פרעגט רבא איין מינוט, די גדלי' מיט די אייניקלעך פון איר, איז דאס אסור דאס מותר? פונעם ערשטן פסוק איז געווען משמע יא ס'איז מותר, פונעם צווייטן פסוק איז משמע ניין ס'איז אסור. און פאר דעם פרעג איך דאס, איין מינוט, איז דאס נישט קיין סתירה אין די פסוקים? נאר הא כיצד האט רבא געענטפערט זאלסטו וויסן, כדי צו פארענטפערן פארוואס דאס איז נישט קיין סתירה אין די פסוקים, וועל איך דיר מסביר זיין אזוי, כאן באונסין, כאן בנישואין. די צוויי פסוקים רעדן זיך פון פארשידענע מעשות. די ערשטע פסוק וואס מ'האט גערעדט, רעדט פון א פרוי וואס מ'האט מאנס געווען. און לאמיר צוריק אנקוקן דעם פסוק. די תורה זאגט מיר אזוי, ערות בת בנך או בת בתך, ווילאנג ס'איז דיינס א אייניקל, זאלסטו וויסן דאס אסור. פון וועלכע פרוי רעדט מען דא? א פרוי וואס דו האסט מאנס געווען. דורך דעם יעצט האסטו געהאט דא אייניקלעך, זאלסטו וויסן זיי זענען אסור אויף דיך. דאס איז אבער נאר ווילאנג ס'איז טאקע דיינס. דו האסט עס געהאט צוזאמען מיט דיין אנוסה. אה, דאס זענען דיינס, אויב אזוי איז דאס אסור. אויב אבער ס'איז נאר אירס, פשט, זי האט געהאט שוין פון א אנדערע מאן וואס זי האט געוואוינט מיט אים. אויף דעם זאג איך איין מינוט, דאס איז נישט אסור פאר דעם מאן, וואס פאר שייכות האט ער מיט אירע? ס'איז נישט זיין פרוי'ס אייניקלעך, ס'איז זיין אנוסה'ס אייניקלעך, דאס הייסט גארנישט קיין שייכות צו אים, און פאר דעם איז דאס מותר. דאס אין דעם רעדט מען אינעם ערשטן פסוק אין א פאל פון אנוסה, און דעמאלס טאקע אין א פאל פון אנוסה אירס, יא די אייניקלעך זענען מותר. אבער די צווייטע פסוק, וואס די תורה זאגט מיר דאס זאלסטו וויסן די אייניקלעך זענען אסור, דאס רעדט זיך צו א פרוי בנישואין, דו האסט חתונה געהאט מיט זי. אה, חתונה געהאט? דא גייט מיר נישט אן צו ס'איז דיינס אייניקל, צו ס'איז אירס אייניקלעך, למעשה ס'איז דיין פרוי, און אויב אזוי אז ס'איז דיין פרוי, הייסט עס משפחה, און פאר דעם זאלסטו וויסן איז דאס אסור. דאס איז די תירוץ וואס רבא געבט צו פארענטפערן די סתירה אין די צוויי פסוקים. יעצט נחזור לענינינו, וואס האט עס מיט אונז? אונז האבן געהאט געקלערט צו זאגן, אפשר די תורה וויל דיך זאגן זאלסטו וויסן, פרט צו א טאכטער וואס קומט פון א אנוסה, דאס הייסט נישט דיין טאכטער, זענען דאס נישט קיין siblings, נישט דא קיין לאו. דא למעשה פון רבא זעה איך, ווען דו האסט א קינד פון אנוסה, איז דאס אוודאי יא דיינס א קינד. ווי זעה איך דאס? ווייל קוק ווי ער געטייטשט דעם פסוק. ער האט דאך געזאגט אינעם פסוק, ערות בת בתך, sorry, ערות בת בנך או בת בתך. און ער האט געזאגט מען רעדט פון אנוסה. און די תורה רופט עס אן יא, ס'איז בנך, ס'איז דיינס א זון, ס'איז בתך, דיינס א טאכטער. זע איך דאך קלאר, קינדער וואס קומען ארויס פון א אנוסה, אין הכי נמי איז נישט געווען קיין קידושין דא, אבער אוודאי זענען דאס דיינס, און אויב ס'איז דיינס, אוודאי הייסט עס siblings, און אויב זענען זיי צוזאמען, א ברודער מיט א שוועסטער, אוודאי ביסטו עובר אויף א לאו. און פאר דעם זאגט די גמרא, דו וועסט מיר קומען זאגן אז די תורה קומט עפעס ממעט זיין, בת אשת אביך די תורה קומט עפעס ממעט זיין, האב איך דיר געזאגט יא איך ווייס וואס קומט ממעט זיין, א שידוך וואס קען נישט געשען, א קידושין וואס קען נישט זיין תופס, האב איך דיר געזאגט יא מען רעדט א טאכטער פון א גויטע, א טאכטער פון א שפחה, האסטו מיר געוואלט זאגן אה אפשר רעדט מען פון א טאכטער פון אנוסה, זאגט ער ניין, א טאכטער פון אנוסה, דאס איז מיינס א קינד, דאס איז מיינס אייניקלעך, און פאר דעם זאלסטו וויסן אוואדע הייסט עס siblings, אז ס'איז siblings אוואדע דא א לאו, און פאר דעם אוואדע פון דעם קען מען נישט רעדן. אלא מאי וואס מיינט די תורה יא צו אויסצוזאגן? תורה וויל דיר זאגן פרט א טאכטער פון א שפחה אדער א טאכטער פון א גויטע. דארטן קידושין קען נישט זיין תופס, און אויף דעם זאגט תורה אה דאס הייסט נישט א קינד, אויב אזוי דאס הייסט נישט siblings, אין אזא פאל דאס הייסט נישט אחותך היא. נאר די גמרא גייט ווייטער און די גמרא פרעגט, ואימא פרט לחייבי לאוין. אפשר רעדט מען דא אין א אנדערע פאל. דאס הייסט, די תורה זאגט אונז ערות אחות ערות בת, די תורה זאגט אונז בת אשת אביך, און אפשר די תורה וויל דא זאגן פרט לחייבי לאוין. דאס הייסט, לאמיר זאגן דער טאטע האט געהאט נאך א טאכטער. וויאזוי האט ער געהאט נאך א טאכטער? ווייל ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס האט נישט געמעגט. וואס? אה, לאמיר זאגן א ממזרת. די מאמע זי איז א ממזרת, יעצט קומט ארויס א טאכטער. אפשר וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, אה, די שידוך וואס די טאטע האט געמאכט צו די ממזרת, אה, איז דא א לאו, אה, לאו איז נישט חל. קידושין נישט תופס. און א קידושין נישט תופס, אה, זאלסטו וויסן די קינד, דאס איז נישט קיין siblings. אויב אזוי, ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען, איז נישט דא קיין לאו. אפשר דאס הא גופא וויל די תורה דיר מגלה זיין, זאלסטו וויסן, בת אשת אביך, ס'מוז זיין אשת, און ווען דו וואוינסט מיט א פרוי וואס איז א ממזרת, איז דאס נישט קיין אשת, ווייל קידושין קען נישט תופס זיין ווען דו ביסט עובר אויף א לאו, און טאקע די קינד הייסט נישט קיין קינד, און אויב אזוי הייסט עס נישט קיין sibling, און אויב אזוי ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען איז נישט חייב אויף א לאו. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רב פפא זאגט רב פפא ניין, חייבי לאוין תפסי בקידושין, חייבי לאוין איז תופס קידושין, ווען די טאטע זאל וואוינען מיט ממזרת, אין הכי נמי איז דא א איסור דאס צו טון, אין הכי נמי איז דא א לאו, אבער קידושין איז תופס, און אז קידושין איז תופס, איז אוודאי די קינד א קינד, און אוודאי זענען דאס siblings, און אויב איז אוודאי ווען זיי וואוינען צוזאמען איז דא אויף דעם א איסור פון אחותו. ווי ווייס איך אז ביי חייבי לאוין איז טאקע קידושין יא תופס? זאגט אזוי די כתוב, די תורה זאגט אונז, כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת שנואה. די תורה רעדט דארטן פון א מאן וואס האט געהאט צוויי פרויען, האחת אהובה, האחת שנואה, די בכור איז געווען די בן השנואה, און אויף דעם זאגט מיר די תורה, גיי נישט אויסדרייען, ס'איז בן השנואה, אה, דאס העלפט נישט, ס'טוישט גארנישט, ער איז דער בכור, ער באקומט פי שניים. און אויף דעם קלערט די גמרא, איין מינוט, די תורה דארף מיר דאס זאגן, אז וואס, דער בן השנואה ער באקומט ווייטער פי שניים, וואס, וויבאלד דער מאן האט זי נישט ליב, וועגן דעם וואלט זי יעצט געהאט א הוה אמינא אז וואס, וכי יש אהובה לפני המקום ויש שנואה לפני המקום, כאילו דער אייבערשטער, אה, אז דער אייבערשטער האט, דו האסט נישט ליב מיין דעם קינד, אויב אזוי דער אייבערשטער האט אויך נישט ליב דאס קינד, אויב אזוי ווערט ער אויס בכור, און אויב אזוי אפשר דער אנדערער באקומט פי שניים, און אויף דעם דארף ער זאגן ניין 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 ניין, ער בלייבט א ערליכע קינד, ער בלייבט דעם בכור, וואס? דער אייבערשטער האט אים נישט ליב ווייל דער מאן האט נישט ליב, ווייל דער טאטע האט אים נישט ליב? קען דאך נישט זיין. אלא מאי וואס מיינט די תורה דא צו זאגן, ס'איז דא א אחת אהובה, איז דא א אחת השנואה, אלא אהובה רעדט זיך אהובה בנישואיה, די שידוך האט דער אייבערשטער ליב, אדער שנואה, שנואה בנישואיה, די שידוך האט דער אייבערשטער נישט ליב, דער אייבערשטער איז פיינט. דאס הייסט מ'האט עובר געווען אויף א לאו ווען מ'האט דא חתונה געהאט. און נאך אלץ ואמר רחמנא די תורה זאגט אונז כי תהיינה. וואס מיינט כי תהיינה? הוויה, ס'דא א קידושין. זע איך פון דעם אז חייבי לאוין איז אוודאי יא תופס. קידושין איז תופס. און פון דעם וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן אפשר רעדט מען דא אין א פאל וואס דער טאטע האט גענומען א פרוי וואס האט נישט געמעגט חייבי לאוין, און דו ווילסט מיר זאגן די קינד הייסט נישט קיין קינד וועגן דעם הייסט עס נישט קיין sibling, פאר דעם איז נישט עובר אויף א לאו. זאלסטו וויסן די קידושין הייסט א קידושין, און פאר דעם די קינד איז א קינד, די טאכטער איז זיין טאכטער, האב איך יעצט צוויי ברידערס מיט שוועסטערס, און אז זיי וואוינען צוזאמען איז אוודאי איז מען עובר אויף א לאו. און פאר דעם ווייטער זאג איך דיר ווייטער צוריק וואס מען האט פריער געזאגט. ווען די תורה זאגט אונז ערות בת אשת אביך, מיינט עס א פאל וואס קידושין קען נישט תופס זיין. וואס? אה, פרט, דו האסט א טאכטער פון א שפחה אדער א טאכטער פון א גויטע, אה, דאס הייסט נישט דיין טאכטער. אז ס'הייסט נישט דיין טאכטער זענען עס נישט קיין siblings. אז ס'הייסט נישט קיין siblings, איז דאס נישט קיין פראבלעם פון אחותך היא. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. okay. איך האב שוין פרובירט עטליכע פעלער צו זאגן פון דעם רעדט מען זאלסטו מיר געזאגט אלעס ניין. לאמיר פרובירן נאך עפעס. ואימא פרט לחייבי כריתות. אפשר די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן א טאכטער וואס קומט ארויס פון א חייבי כריתות, וואס דארט קידושין טאקע נישט תופס, אפשר דאס הייסט נישט דיין טאכטער. דאס הייסט אזוי, אפשר ווען די טאטע האט טאקע חתונה געהאט מיט איין שוועסטער, האט חתונה געהאט מיט רחל געהאט א זון, פערפעקט. יעצט נעמט ער די צווייטע שוועסטער, וואס דאס איז דאך א חייבי כריתות, און יעצט קומט ארויס א טאכטער, אפשר וויל די תורה מיר זאגן זאלסטו וויסן, אה, איך קום דיר יעצט מגלה זיין זאלסטו וויסן, די שידוך צווישן די צווייטע שוועסטער איז דאך אוודאי נישט געווען קיין כשר'ע שידוך, קידושין איז דאך אוודאי נישט תופס געווען, אויב אזוי די טאכטער וואס איז ארויסגעקומען, דאס הייסט נישט דיין טאכטער, הייסט עס נישט קיין siblings, איז נישט דא קיין לאו. אפשר דאס וויל די תורה מיר קומען מגלה זיין? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רבא זאגט רבא ניין, אמר קרא די תורה זאגט אונז, ערות אחותך בת אביך או בת אמך, און די תורה לייגט צו, אין די פסוקים וואס מען רעדט דארט פון די ברידערס מיט שוועסטערס, בעצם ווערטער וואס מען האט אויסגעלאזט, און וויכטיגע ווערטער וואס די תורה זאגט אונז, מולדת בית או מולדת חוץ. זאגט רבא, וואס מיינט די ווערטער מולדת בית או מולדת חוץ? אה, דאס מיינט צו זאגן בין שאומרים לו לאביך קיים, בין שאומרים לו לאביך הוצא, סיי מען זאגט פאר'ן טאטן, די שידוך מיט די פרוי וואו דו וואוינסט, פארשיק זי, אדער ניין קענסט בלייבן מיט דעם שידוך. ואמר רחמנא, נאך אלץ זאגט די תורה זאלסטו וויסן אחותך היא, און פאר דעם זאלסטו וויסן חייבי כריתות, אפילו ס'איז א שידוך וואס איז מולדת חוץ, מען זאגט דיך שיק די פרוי אוועק, ס'איז באיסור, קידושין האט אפילו נישט תופס געווען, ס'איז חייבי כריתות. זאג איך דיר איין מינוט, יא יא כ'ווייס, אבער זאלסטו וויסן נאך אלץ א קינד וואס קומט ארויס פון אזא סארט שידוך, אחותך היא דאס בלייבט נאך אלץ זיין שוועסטער, און פאר דעם הייסט עס siblings, פאר דעם ווען זיי וואוינען צוזאמען איז מען חייב אויף א לאו, און פאר דעם זאלסטו וויסן די איינציגסטע זאך וואס איך האב דא מוציא צו זיין, ווען די תורה זאגט מיר די ווערטער בת אשת אביך, קום איך צו זאגן זאלסטו וויסן פרט, א טאכטער פון א גויטע, א טאכטער פון א שפחה, דאס איז קידושין נישט תופס, אזא סארט פאל דאס הייסט נישט קיין שוועסטער, ווען זיי זענען צוזאמען, הייסט נישט ברידערס מיט שוועסטער געווען צוזאמען, איז נישט דא קיין חייב, איז נישט דא קיין לאו פון אחותך. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט איין מינוט. שטאטליך. אונז האבן דא בעצם צוויי פרויען וואס קידושין נישט תופס. לאמיר זאגן די גויטע אדער די שפחה פון איין זייט, און שפעטער חייבי כריתות לאמיר זאגן צוויי שוועסטערס וואס די טאטע האט גענומען. ביי די צוויי שוועסטערס האסטו אים געזאגט איין מינוט, די תורה זאגט אונז מולדת בית מולדת חוץ, און די תורה רופט עס אן אחותך, אפ אפ איך ווייס שידוך נישט חל, איך ווייס נישט דא קיין קידושין, איך ווייס, אבער טאכטער הייסט עס יא. און אויף איינמאל דא זאגסטו מיר ביי די גויטע, ביי די שפחה, קידושין נישט חל, אה דאס הייסט נישט קיין טאכטער, דאס הייסט נישט קיין שידוך, דאס הייסט נישט קיין siblings. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אימא בין שאומרים לו אביך קיים, בין שאומרים לו אביך הוצא, ואמר רחמנא אחותך היא, אה דו ווייסט וואס מען קומט דא מרבה צו זיין, נישט וואס דו האסט מיר יעצט געוואלט זאגן, ווען ס'איז חייבי כריתות, ער האט חתונה געהאט מיט צוויי שוועסטערס, אפשר לרבות אחותו משפחה ועובדת כוכבים. אפשר גאר טאקע ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, מולדת בית או מולדת חוץ, מיינט דאס טאקע צו זאגן, אה, א טאכטער פון א גויטע, א טאכטער פון א שפחה, זאלסטו וויסן דאס הייסט דיין טאכטער. און אויב אזוי זאלסטו וויסן אחותך היא, און דו ביסט עובר אויף א לאו. און אויב אזוי ווער האט דיר געזאגט אויף אזא פאל אז קידושין נישט תופס, אז דאס הייסט נישט קיין טאכטער? איך זעה דאך פון מולדת בית און מולדת חוץ אז ס'דא אזא מושג א פרוי וואס האט נישט קיין קידושין תופסין און נאך אלץ הייסט עס אחותך. איז לייג מיר צו דארטן די גויטע, לייג מיר צו די טאכטער פון א שפחה. נאר אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין דאס קען נישט זיין ווייל אמר קרא די תורה זאגט אונז בת אשת אביך. דאס הייסט, כאילו איך האב דא א סתירה אין די פסוקים. פון איין זייט זאגט מיר די תורה מולדת בית און מולדת חוץ, אה דאס איז דיין שוועסטער. פון די אנדערע זייט זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, בת אשת אביך, ס'מוז זיין אישות. אין אזא פאל אה דאס הייסט נישט א שוועסטער. סאו איין מינוט, make up your mind. ווען ס'איז יא קידושין נישט קידושין. הייסט א פאל וואס איז נישט דא קיין קידושין. ווי למשל מולדת חוץ, זאגסט מיר אה דאס הייסט א טאכטער. ווען א פאל וואס נישט דא קיין קידושין, ביי בת אשת אביך זאגסטו אה דאס הייסט נישט קיין טאכטער. סאו איין מינוט, make up your mind. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס טוט זיך דא? וויל איך לכאורה זאגן, מי שיש לו אישות לאביך בה, פרט לאחותו משפחה ועובדת כוכבים. און אויף דעם פרעג איך דיך ומה ראית? ווי קומסטו צו זאגן זאלסטו וויסן, פון די ווערטער מולדת בית און מולדת חוץ, קום איך דיר זאגן זאלסטו וויסן חייבי כריתות, ווי למשל צוויי שוועסטערס, אה די קינד וואס קומט ארויס, הגם טאקע קידושין האט נישט תופס געווען, די קינד וואס קומט ארויס, דאס הייסט א שוועסטער? און אויף די אנדערע זייט בת אשת אביך זאגסט מיר א שפחה אדער א טאכטער פון א גויטע, קידושין איז נישט תופס, און זאלסטו וויסן די קינד הייסט נישט קיין קינד. און פאר דעם הייסט נישט דא קיין עובר געווען אויף איסור פון אחותך. אויף דעם פרעגט דער מה ראית, ווי האסטו געקומען צוצולייגן בת אשת אביך, א שפחה גויטע, אה דאס הייסט נישט קיין טאכטער. מה שאין כן חייבי כריתות, מולדת חוץ, אה דאס הייסט יא א טאכטער. מה ראית, ווי האסטו מחליט געווען וואס פאלט אריין צו ווי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא מסתברא חייבי כריתות הוה ליה לרבות, ס'איז מסתברא אז ווען די תורה זאגט אונז מולדת חוץ רעדט מען פון פשוט'ע חייבי כריתות. פארוואס שכן תפסה בהן קידושין לעלמא, וואס באמת די פרוי, גראדע צו מיך איז דאס א פראבלעם, ווייל איך וואוין שוין מיט איין שוועסטער קען איך נישט נעמען די צווייטע שוועסטער. אבער האט די צווייטע שוועסטער פראבלעם מיטן גאנצע וועלט? ניין אוודאי נישט, זי איז כשר פאר די גאנצע וועלט. און וועגן דעם ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז דא א פרוי וואס אפילו נישט קידושין איז תופס, אבער נאך אלץ הייסט עס א טאכטער, איז דאס א פרוי וואס באמת זי איז א כשר'ע פרוי זי קען חתונה האבן מיטן גאנצע וועלט, גראדע נישט מיט מיך. אה, זאגט די תורה זאלסטו וויסן מולדת חוץ, אבער נאך אלץ אחותך היא. מה שאין כן ווען מ'רעדט פון בת אשת אביך, וואס מ'רעדט פון א פרוי וואס דארטן די קידושין נישט תופס, און די קינד איז נישט קיין קינד, רעד איך פון א פרוי וואס קיינער קען נישט חתונה האבן מיט זי, ווי למשל א גוי'טע, ווי למשל א שפחה, און פאר דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, אה, די קינד, ניין, דאס הייסט נישט קיין קינד. נאר דעם פרעגט די גמרא אדרבה, שפחה ועובדת כוכבים הוה ליה לרבות, פארקערט, אפשר וואלט מען געדארפט מאכן פונקט פארקערט, שפחה און גוי'טע זיי זי מרבה דאס הייסט יא א קינד, ווייל דאי מגייר לדידיה נמי תפסה בה קידושין. שטעל דיר פאר דער מאן גייט זי יעצט מקדש זיין, האט ער דאך א chance צו גיין וואוינען מיט זי, מה שאין כן מיט די שוועסטער קען ער קיינמאל נישט וואוינען מיט זי. און אויב אזוי לכאורה וואלט אפשר געווען א צד מער צו מרבה זיין אין מולדת חוץ די גוי'טע, די שפחה, וואס ער האט א chance זי צו נעמען נאכדעם וואס ער גייט זי מגייר זיין. אויף דעם זאגט די גמרא, okay, אבער לכי מגייר גופא אחרינא היא, דאס איז נישט מער די זעלבע פרוי, דאס איז א אנדערע פרוי, זי האט זיך מגייר געווען, און אויב אזוי ווייטער, מולדת חוץ, רעד איך פון א פרוי וואס זי האט נישט קיין קידושין, ווער חייבי כריתות, צו די גאנצע וועלט קען זי יא, צו מיך נישט, אה, די גאנצע וועלט איז okay, נאר דיך נישט, פיין, מולדת חוץ, דאס הייסט נאך אלץ אחותך, די טאכטער וואס קומט ארויס, דאס איז דיין טאכטער, גייען זיי וואוינען צוזאמען, א פראבלעם פון אחותך היא. מה שאין כן בת אשת אביך, רעדט זיך פון א פרוי וואס דו קענסט קיינמאל נישט נעמען. ווער קענסטו קיינמאל נישט נעמען? די גוי'טע. די שפחה. ווען זי גייט זיך מגייר זיין איז זי מענטשן די זעלבע פרוי. אויב אזוי, אה, אין דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, אזא סארט פרוי, בת אשת אביך, נישט דא קיין אישות, מען קען נישט מקדש זיין. אה, זאלסטו וויסן די טאכטער וואס קומט ארויס, דאס הייסט נישט קיין sibling. אז ס'הייסט נישט דיין טאכטער, הייסט נישט דיין sibling, הייסט ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען, זאלסטו וויסן דו ביסט נישט עובר אויף א לאו. און פאר דעם קומען מיר יעצט באמת צוריק ווי מען האט אנגעהויבן, וואס ער האט אונז געזאגט רבי יוסי בר יהודה, ווען די תורה זאגט אונז בת אשת אביך, וואס קומט די תורה דא צו אויסשפארן? תירוץ איז, קומט אויסשפארן, א טאכטער פון א גוי'טע, א טאכטער פון א שפחה, דאס הייסט נישט דיינס, און אויב אזוי הייסט עס נישט קיין siblings, און ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען זאלסטו וויסן אין אזא פאל האסטו נישט עובר געווען אויף א לאו. נאר די גמרא גייט יעצט אז מ'איז שוין אנגעקומען צו אזא סארט לימוד, פרעגט די גמרא ורבנן למעוטי שפחה ועובדת כוכבים מנא להו, ווייסטו וואס רבנן מיט דיך האב איך יעצט א פראבלעם, ווייל ענק ווייסן דאך נישט די גאנצע לימוד, און אויב אזוי מינוט ווי ווייסטו יעצט ווען איך זאל האבן א טאכטער וואס קומט פון א גוי'טע אדער פון א שפחה, איז דאס siblings לפי ענק? און וואס? דאס קוק איך יעצט אן ווי זיי האבן געוואוינט צוזאמען מ'איז עובר צוויי לאווים? וואס טוט זיך דא? אויף דעם זאגט די גמרא נפקא להו, זאלסטו וויסן זיי האבן א צווייטע מהלך און זיי זאגן, יא, קוק אהער, ביי די גוי'טע האב איך א מהלך, פארוואס ווייל די תורה זאגט אונז מהאשה וילדיה תהיה לאדוניה, דאס הייסט די תורה זאגט אונז שוין זאלסטו וויסן, א גוי'טע, די קינדער, הייסט נישט דיינס א קינד, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, און פאר דעם זאגן רבנן, אונז דארף נישט צוקומען צו די גאנצע לימוד, אונז האבן א צווייטע מהלך, אונז האבן א צווייטע וועג ווי מען לערנט עס. די פאקט וואס די תורה זאגט אונז האשה וילדיה תהיה לאדוניה, ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען, נישט נאר אויפן שפחה דארף איך דאס נוצן, נאר כ'קען עס אויך לערנען אויפן גוי'טע, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך ווייס דאס זענען נישט דיינע קינדער, און אויב אזוי ווייס איך שוין א קינד וואס קומט אויס פון אזא סארט שידוך איז נישט דיינס, הייסט עס נישט קיין siblings, איז נישט דא קיין לאו. און אויב אזוי וואס דארף איך יא האבן די פסוק? אה, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לאו עליו בשני לאווין. פרעגט די גמרא איין מינוט ורבי יוסי בר יהודה, איין מינוט, ער האט דאך גערעכט אז איך קען עס ארויסלערנען פון האשה וילדיה, אויב אזוי איין מינוט, וואס דארף איך גיין קריכן און זאגן פון דארט לערן איך עס, בת אשת אביך, לערן עס טאקע פון דא. און אויף דעם זאגן זיי ניין, חד בשפחה וחד בעובדת כוכבים. אונז קען מען טאקע אננעמען ביי די גוי'טע האסטו אפשר א לימוד, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, אבער זאלסטו וויסן כלפי די טאכטער פון א גוי'טע דארט האסטו נישט קיין לימוד, און פון דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן די תורה זאגט אונז בת אשת אביך, פרט א טאכטער פון א גוי'טע. זאגט מיר איין מינוט פארוואס דארף איך האבן ביידע, קענסט נישט ארויסלערנען שפחה צו גוי'טע? זאגט ער ניין, וצריכא איך דארף האבן ביידע, דאי אשמעינן שפחה, וואלט איך נאר געהאט די פסוק פון שפחה משום דאין לו חיות. פארשטיי א טאכטער פון א שפחה, וואלט איך פארשטאנען דארטן okay דאס הייסט נישט קיין דיינס א קינד, פארוואס ווייל בכלל ביי שפחות איז נישט דא אזא מושג בכלל ווי יחוס, און פארדעם זאג איך דיר אז ס'נישט דא קיין מושג ווי יחוס, פארשטיי איך די קינד וואס קומט ארויס פון דא, ס'איז עם הדומה לחמור, און פארדעם זאלסטו וויסן האטס גארנישט קיין שייכות צום טאטן, הייסט עס נישט קיין siblings, און פארדעם וואלט איך גוט פארשטאנען ביי שפחה יא, ס'קומט ארויס א טאכטער, זענען דאס נישט קיין ברידערס מיט שוועסטערס, פיין, האבן זיי געוואוינט צוזאמען און נישט דא דעם לאו, דאס קען איך דערהערן. אבל עובדת כוכבים, דאית לה אחיות, וואס דארטן איז דא אזא מושג ווי יחוס. ווי רש"י ברענגט שוין עטליכע פסוקים וואס מ'זעט ביי גוים זיי ווערן אנגערופן דורכן טאטנ'ס נאמען, דאס הייסט יחוס איז דא ביי א גוי, אימא לא וואלט איך געזאגט okay, אז דו האסט געוואוינט מיט א גוי'טע, די קינד ווערט נאכאלץ אנגערופן לפי דעם טאטן, און אויב אזוי זענען דאס siblings, און אויב אזוי ווען זיי וואוינען צוזאמען זענען זיי עובר אויף א לאו. און וועגן דעם דארף איך האבן א עקסטער פסוק זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר, בת אשת אביך, ניין זאלסטו וויסן די טאכטער פון א גוי'טע, דאס הייסט אויך נישט דיינס און דאס הייסט נישט קיין sibling. און ער גייט ווייטער, פארקערט אפשר ואי אשמעינן עבודת כוכבים, וואלט איך נאר געהאט עבודת כוכבים, משום דלא שייך מצוות, ווייל ס'איז נישט חלק פון מצוות, און וועגן דעם פארשטיי איך okay דאס איז גארנישט, אבל שפחה דשייכא במצוות, זענען די חייב צו מאכן די מצוות פון אזוי ווי א פרוי, איז אימא לא וואלט איך אפשר געמיינט ס'איז אנדערשט, און פארדעם די טאכטער וואס קומט ארויס פון א שפחה, דאס הייסט אפשר יא לפי דיך, און אויב זיי זענען די siblings, דעם זאגט ער לא צריכא, אימא לא צריכא וועגן דעם דארף איך האבן ביידע. ורבנן, ענק האבן דאך בעצם נאר די פסוק לגבי שפחה, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, וואס איז מיט די גוי'טע? ורבנן, אשכחן שפחה, דו האסט טאקע א פסוק פאר שפחה, אבער עובדת כוכבים מנא להו? ווי ווייסט ענק יעצט ביי א גוי'טע, אז די קינד וואס קומט ארויס פון א גוי'טע, זאלסטו וויסן אז דאס איז נישט דיינס א קינד, נאר אויב אזוי זענען עס נישט קיין siblings, נאר אויב אזוי איז נישט דא קיין לאו. בת אשת אביך, ניין דו האסט עס גענוצט צו זאגן אז ס'איז דא א צווייטע לאו ווען ברידערס מיט שוועסטערס וואוינען צוזאמען, אויב אזוי ווי ווייסטו די עבודת כוכבים? וכי תימא נילף משפחה, וועסטו וועלן זאגן אה גייסט לערנען פון שפחה, האבן דאך שוין געזאגט הני מיצרך צריכי, און ס'האבן דאך יעצט געברענגט אז ס'איז דא חילוקים צווישן שפחה מיט די גוי'טע, און אויב זיי קענען דאך נישט לערנען איינס מיט דעם צווייטן, און פאר דעם פרעגן די רבנן איין מינוט דו ביסט יעצט א שטיקל stuck, דו האסט דאך נישט בת אשת אביך צו לערנען פון דעם ווייל דו נוצט עס, אויב אזוי די איינציגסטע לימוד וואס דו האסט יא איז ביי שפחה, האשה וילדיה תהיה לאדוניה, אבער איין מינוט, א גוי'טע, ווי ווייסטו דאס? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, אמר קרא, א זאך א לימוד וואס אונז האבן שוין געלערנט דף י"ז האבן מיר גערעדט פון דעם, תורה זאגט אונז, כי ישיא את בנך מאחורי, בנך מישראלית קרוי בנך, ואין בנך הבא מן עובדת כוכבים קרוי בנך, דווקא א זון פון א גוי, דאס הייסט די מאמע איז א איד און די טאטע איז א גוי, הייסט די קינד נאכאלץ א איד, אבער פארקערט ווען די מאמע איז א גוי הייסט די קינד אויכעט א גוי. ווי לערן איך עס ארויס? ווייל די תורה זאגט אונז די געוויסע פסוקים און די געוויסע לשון. לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן. די תורה זאגט אונז, קומטס קיין ארץ ישראל, זיי און אימער מיר זענען דארטן, לא תתחתן בם, גיי נישט חתונה האבן מיט זיי, בתך לא תתן לבנו, דיין טאכטער געב נישט פאר די גוי'שע זון, ובתו לא תקח לבנך, און די גוי'שע טאכטער נעם נישט פאר דיין זון. פארוואס? ווייל כי יסיר את בנך מאחרי, ווייל די קינדער וועלן אפפארן. איז לכאו' דארף מען אביסל בעסער פארשטיין. די תורה געבט אונז דא צוויי איסורים. תורה רעדט פון בתך, דיין טאכטער, געב נישט פאר די גוי'שע זון, און פארקערט אויך די בתו, די גוי'שע טאכטער, נעם נישט פאר דיין זון. איז די תורה געבט אונז א סיבה, כי יסיר את בנך מאחרי. פון אויבן אויף לכאורה איז דאס א סיבה פארוואס זאלסט נישט נעמען ובתו לא תקח לבנך, פארוואס זאלסט נישט נעמען די גוי'שע טאכטער פאר דיין זון, ווייל כי יסיר את בנך מאחרי, דיין זון וועט גיין אפפארן. די אמת איז דאס וואלט געווען א זייער שיינע פשט ווען די תורה וואלט מיר געזאגט כי תסיר, די טאכטער פונעם גוי עט אפפארן דיין זון, כי תסיר בלשון נקבה, כי יסיר איז פשט איז די מאן, די זכר, גייט אפפארן, אבער דא רעדט מען דאך ובתו לא תקח לבנך, זיין גוי'שע טאכטער זאלסט נישט נעמען פאר דיין זון, ווייל דיין גוי'שע טאכטער עט מאכן אפפארן דיינס א זון, וואלט געדארפט שטיין כי תסיר, כי יסיר איז בלשון זכר. און פאר דעם מוז דאך זיין, די תורה זאגט אונז אזוי, בתך לא תתן לבנו, דיין טאכטער געב נישט פאר א גוי'שע זון, ווייל די גוי'שע זון כי ישיא את בנך, וועלכע בנך? די קינד וואס קומט ארויס פון דיין טאכטער, מיט דעם וואס זי האט געוואוינט מיט א גוי, כי ישיא את בנך מאחרי, די אייניקל כאילו וואס קומט ארויס, וואס מען רופט יעצט אן בנך, ווי איז דאס אן אייניקל ווייל ס'איז דיינס א טאכטער מיט א גוי'שע מאן, אה זאלסטו וויסן די קינד וועט אפפארן. אבער איך זעה די קינד וואס קומט ארויס פון א אידישע מאמע און א גוי'שע טאטע ווערט אנגערופן בנך, און דא פאסט טאקע די לשון יסיר פון לשון זכר, די גוי'שע מאן וואס האט חתונה געהאט מיט דער אידישער פרוי, עט אפפארן, ווער בנך, מיינט דיין אייניקל. זעה איך אז די קינד ווערט אנגערופן אייניקלעך. זעה איך פון דא אז די תורה רופט אן א קינד וואס קומט ארויס פון א אידישע מאמע, דאס הייסט א איד. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווייס איך שוין יעצט פון דא, אז אין די פאל וואס די טאטע האט יעצט חתונה געהאט מיט א גוי'שע מאמע, אה, ווייס איך שוין דאס קינד איז א גוי, אז דאס קינד איז א גוי האט עס גארנישט מיט מיך, האט עס בכלל נישט קיין יחוס צו מיר, קען איך דאס נישט אנקוקן ווי מיינס א טאכטער, הייסט זיי זענען נישט קיין siblings, אז זיי זענען נישט קיין siblings, קומט דאך אויס אז איך האב נישט קיין לאו פון גיין עובר זיין, פאר דעם הייסט נישט קיין אחותך, און פאר דעם זאגן רבנן אז זאלסטו וויסן, מיין לימוד קומט פון דארטן, און פאר דעם בעצם קומט אויס אזוי. זאגן רבנן קוק אהער, בת אשת אביך, אה, דאס איז די צווייטע לאו וואס דו ביסט עובר. ווי ווייס איך די שפחה? א עקסטער פסוק, פרשת משפטים, אשה וילדיה תהיה לאדוניה. ווי ווייס איך די גויטע? אה, די גויטע ווייס איך אויך, ווי מ'האט יעצט געשמועסט, אז דווקא ווען ס'קומט פון א אידישע מאמע דאס איז א איד, א גויטע, דאס הייסט א גוי'איש קינד, האט גארנישט מיט מיך איינגעלייגט. און פאר דעם האב איך בת אשת אביך, וואס דאס לערן איך זאלסטו וויסן דאס איז די צווייטע לאו. מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה געזאגט ניין, זאלסטו וויסן, איך נוץ בת אשת אביך לערן איך נישט צו ברענגען א צווייטע לאו, וואס לערן איך פון דארטן? איך לערן ארויס פון דארטן די גויטע. די גמרא גייט יעצט אריינקריכן בעצם אין א side point, די גמרא זאגט אמר רבינא, שמע מינה, בן בתך הבא מן העובד כוכבים, קרוי בנך. דאס הייסט פון דעם די לשון וואס דו האסט יעצט גענוצט, כי יתור בנך מאחורי האסט מיר געזאגט, זאלסטו וויסן, אז בנך מישראלית קרוי בנך. דאס הייסט קרוי בנך עס ווערט אנגערופן א געהעריגע זון. דאס הייסט כאילו דאס א הערליכע פיינע כשר'ע קינד. אויף דעם פרעגט די גמרא לימא קסבר רבינא עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, הולד כשר, פון דעם וואס דו רופסט אן דאס קינד בנך, פשט איז דו זאגסט דאס איז א ערליך פיינע קינד. וואס מיינסטו פיינע קינד? קען חתונה האבן מיט א איד, קען מאכן עבודה אין בית המקדש, אוודאי ווערט נישט אנגערופן ממזר. אזוי רופסט עס אן קרוי בנך, יא, ווילאנג ס'האט א אידישע מאמע. און לכאורה מיר ווייסן אז באמת איז דאס תולה פאר מחלוקת. און פאר דעם זאגט די גמרא, דאס זאגן אזא מיט אזא קלארקייט, יא די קינד איז א כשר'ע קינד, וואס מיינט פשט אלעס כשר, נישט קיין ממזר, ער קען קען מאכן עבודה, ער קען חתונה מיט א כהן, אלעס איז, לכאורה מיר ווייסן באמת דאס איז תולה במחלוקת. און דאס הייסט ער נעמט דא א צד, און ער האלט טאקע ווי די שיטה, נישט קיין ממזר, ס'איז נישט קיין פראבלעם מיט כהונה, און זאלסט וויסן ס'איז א ערליכע פיינע אידיש קינד. איז דאס טאקע זיין שיטה? למעשה מיר ווייסן ס'איז דא א ספק און לכאו' קען איך פושט זיין פון דא אז ר' ווידער האט געהאלטן אז אזא סארט קינד איז א געהעריגע אידיש קינד. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין. נהי דממזר לא הוי, ביסט גערעכט טאקע א ממזר דאס זעסטו קלאר פון דא דאס האט מען נישט אנגערופן, אבער כשר נמי לא הוי. ישראל פסול מיקרי. ס'קען זיין ער רופט אים פשוט א ישראל פסול, דאס הייסט ער וועט א ממזר דאס טאקע ביסט גערעכט דאס קען איך זען פון דא דאס האט ער געהאלטן אז ניין. רבי עקיבא האט געהאלטן אזוי, א גוי וואס וואוינט מיט א אידישע מאמע, די קינד וואס קומט ארויס א ממזר. אבער ניין, ער דאס האט ער זעכער נישט געהאלטן. איז די קינד אויף אזוי ווייט כשר אפילו פאר כהונה? זאג איך ניין, קען זיין וואס ער האט געהאלטן איז נאר אז ס'איז טאקע א כשר'ע קינד, און איז טאקע א איד, אבער פסול לכהונה, און פון דעם לגבי דעם קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. נאר די גמרא פרעגט נאך איין שאלה, דו האסט מיר דא געברענגט א גאנצע פסוק, זאלסטו וויסן לא תתחתן בם, און דו האסט מיר געזאגט זאלסטו וויסן די תורה קומט צו צוזאמלייגן בתך לא תתן לבנו, כי יתוס בנך מאחרי. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, האי בשבע אומות כתיב, באמת די גאנצע פסוק שטייט דאך ביי די שבע אומות, ווי מ'האט געשמועסט קומסט קיין ארץ ישראל, געב אכטונג, לא תתחתן בם. און אויב אזוי לכאורה אפשר דווקא אויף זיי איז דא די איסור, אבער אלע אנדערע, ביי אנדערע גוים איז נישט דא די זעלבע הלכה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כי יתור לרבות כל המסורים, די ווערטער כי יתור, דאס איז באמת איבריג, ווייל איך פארשטיי איך קען עס אליינס אויסארבעטן, פארוואס קען איך נישט חתונה מיט א גוי, אה ווייל ער וועט דיך אפפארן פונעם וועג. און אויב אזוי די תורה שרייבט מיר יא די איבריגע ווערטער, מיינט עס לרבות כל המסורים מיינט צו זאגן יעדעם איינעם. דאס הייסט באמת די פון ארץ ישראל, זיי האבן געדינט עבודה זרה לשם עבודה זרה. די מענטשן וואס איז געווען סתם חוץ לארץ, ס'איז געווען ווי רש"י זאגט מנהג אבותיהם בידיהם, ס'איז נאר געווען זייער tradition אזוי צו טון. וואלט איך געהאט אפשר א צד צו זאגן זאלסטו וויסן, ביי זיי, אה, דארט מעג איך יא חתונה. אויף דעם זאגט ער ניין, עקסטערע ווערטער כי יתור, ווייל באמת וואלט איך שוין אליינס קען צוקומען צו די פארשטאנד פארוואס קען איך נישט חתונה מיט זיי, ווייל יא, זיי זאלן מיך אפפארן פונעם וועג. זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ניין, איך זאג דיר כי יתור, געב אכטונג פון די חברה, איך מיין נישט זיי, זיי איז פשוט, נאר איך מיין זאגן די גאנצע וועלט, דארטן איז אויך אסור, לרבות כל המסורים. פרעגט די גמרא okay, הניחא לרבי שמעון דדריש טעמא דקרא, דאס איז אייגענטליך לפי רבי שמעון וואס ער זאגט, איך קען אליינס דרש'נען די זאך פונעם פסוק, און די תורה זאגט מיר דאך א סיבה, אבער א סיבה וואס איך וואלט קען באמת אליינס אנקומען, איז באמת די ווערטער איבריג, קען איך מאכן א דרשה דערפון. אלא לרבנן, נאר לפי רבנן וואס האבן געהאלטן אז טעמא דקרא קען איך נישט דרש'נען, מנא להו, אויב אזוי זיי ווייסן נישט צו זאגן, און איך דארף האבן, די תורה דארף מיר געבן א טעם, ווייל ווען נישט די תורה זאגט מיר די טעם, קען איך נישט אויפקומען מיט מיין אייגענע טעם. אויב אזוי די ווערטער כי יתוס בנך איז נישט איבריג, נאר די תורה דארף דיר מסביר זיין פארוואס, ווייל ווען נישט פאר דעם וואלט איך נישט געוואוסט. און אויב אזוי ווי קען איך יעצט גיין און זאגן ס'דא איבריגע ווערטער, נישט דא קיין איבריגע ווערטער, אויב ס'איז נישטא קיין איבריגע ווערטער, ווי ווייס איך אז יעדער איינער איז אסור? אפשר טאקע די איסור איז נאר פאר די שבעה עממים? אויף דעם זאגט די גמרא, איי ווילסט וויסן איך וועל זאגן א מורא'דיגע זאך. אונז ווייסן דאך די גאנצע מחלוקת איז דא יעצט געווען רבי יוסי בר יהודה מיט רבנן. יעצט פרעג מיר לפי רבנן איין מינוט, איך בין א שטיקל שטעקן דא געבליבן, ווייל דו ווילסט נוצן די ווערטער כי יתור, אפשר גייט עס נאר אויף ז' עממים. און אויף דעם זאגט די גמרא מאן תנא דפליג עליה דרבי יוסי בר יהודה, דו ווייסט די די בר פלוגתא וואס מיט רבי יוסי בר יהודה וואס אונז האבן ביז יעצט אייביג גערופן רבנן, דו ווייסט ווער דאס איז? דאס איז רבי שמעון היא. דאס איז רבי שמעון וואס ער האלט דאך מען קען אליינס דרש'נען טעמא דקרא, און אז די תורה געבט מיר א סיבה, פשט איז דאס איבעריג, און פון דעם זאג איך ווען די תורה זאגט מיר כי יתוס בנך מאחורי, די ווערטער זענען נישט איבעריג, אה זאגט מיר דאס זאלסטו וויסן. באמת, כ'ווייס וואס אליינס אנקומען צו דעם סיבה. די גוים אין ארץ ישראל זענען געפערליך, אוודאי זיי וועלן אפפארן מיין קינד, און דאס קען איך אליינס דרש'נען. אז די תורה ברענגט מיר דעם דרוש, אה, די תורה וויל מיר זאגן זאלסטו וויסן איך בין מרבה יעדן איינעם אויפן גאס, די גאנצע וועלט, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן קום איך יעצט און איך זאג דיר, איך קען עס דרש'נען, ווייל ווער איז די רבנן, דאס שיטת ר' שמעון, וואס זיי האלטן טעמא דקרא קען איך דרש'נען אליינס, אויב אזוי זענען די ווערטער איבריג, ווייס איך יעצט אז א יעדע גוי זאלסטו וויסן איז אסור. און מיט דעם זאגט רבי, זאגן יעצט רבנן, וואס יעצט ווייסט מען דאס איז רבי שמעון, זאלסטו וויסן, די תורה זאגט מיר, ס'איז דא א איסור גיין וואוינען מיט א שוועסטער, וויפיל איסורים איז דא? צוויי, איסור פון אחווה, אחותך היא, און נאך א איסור בת אשת אביך. ווי ווייסטו א גוי? ווי ווייסטו א שפחה? אויף שפחה איז דא א פסוק, אויפן גוי איז דא א פסוק, איי די גוי רעדט פון זיין מאן? ניין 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 די גוי רעדט פון יעדעם איינעם, און פון דעם זאלסטו וויסן, די קינד וואס קומט ארויס דאס הייסט נישט דיינס א טאכטער, און פון דעם אז זיי גייען וואוינען צוזאמען, נישט קיין ברודערס און שוועסטערס, איז נישט דא קיין לאו. מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה, וואס ער האט געהאלטן ניין, בת אשת אביך איז באמת נישט צו זאגן א צווייטע לאו, אה זאגט ער וואס קומט יא בת אשת אביך, לרבות זאלסטו וויסן, די טאכטער פון די שפחה, די טאכטער פונעם גוי, זאלסטו וויסן, דאס קומט די תורה צו ממעט זיין, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט קיין ברודערס און שוועסטערס, אין אזא סארט פאל זאלסטו וויסן איז נישט דא קיין איסור, נישט דא קיין לאו. נארמאל ווען ברודערס און שוועסטער וואוינען צוזאמען, זאל עס זיין, חייבי לאווין, חייבי כריתות, אוודאי ביסטו יא עובר, וויפיל לאווין ביסטו עובר? די איסור פון אחותך, אבער צוויי לאווין אויף דעם ביסטו נישט עובר.